Bang, abang gawe malam doang nih. Emang apa sih, Bang, kalau pagi, siang, sore abang ora begawe? Ini kayaknya malam doang bisa. Bang, ikut Bang Sainan atuh noh ngeluku kek. Ikut Bang Sainan atuh noh kuli macul kek, yang penting duitnya biar banyak, Bang. Itu kan jual punya bang rambutannya. Gimana kek, Bang? Soalnya aku kesel noh, Bang, sama tetangga kemarin nih. Kemarin unjuk Gimana? Tetangga seberang noh. Dia kemarin bawa duit banyak bener, Bang. Ngeledekin ayah ini dari ke pasar. Ini masing-masing bang. Ya, Gitu. Bang, abang kudu gawenya bareng getol lagi Dia biar duit nggak tahu banyak. Ingin kehidupan orang. Dia yang duluan, pokoknya yang nggak mau tahu ya, Bang. Abang kudu dapat duit banyak lagi, yang lebih banyak dari kemarin. Ayah nggak mau sampai kalah saing sama tuh orang, bodo amat. Gimana Ya. duit banyak? Bagian, Duitan doang. Nih, mau kerja apa kek? Siang, malam, sore. Udah, Bang, gawe baik. Jangan gini beda. Ntar gue mau gawe malam nih. Lu bohongin gua. Ntar, Iya. mau gawe lagi. Iya, begawe, begawe gua malam. Tapi duit banyak orang. Iya, banyak kalau banyak gua mau tahu dah gimana ntar. Ya udah, besok pagi, ayah nggak mau tahu. Abang kudu pulang bawa hasil, kudu bawa duitnya banyak. Pokoknya gini bae nih. Lu nurut dia apa kata gua? Kalau lu nurut sama gua, pasti hasilnya banyak. Ya udah, ayah nurut dah. Jangan lupa ya, bohongin gua ya. Iya. Udah, atau begitu gawe capek bener romannya. Iyalah. Ini orang Bandung. Ribut duit banget. Tidak nyari tambahan. Mana mampus nih. Kenapa, Bang? Abang ngomong apaan? Gerutu ya? Iya emang bener lah, bini mah butuhnya duit. Gimana ke duit? Masa matang. Ini dia si Jali Jali. Ini dia si Jali Jali. Lagunya. Mbak, itu bocah pada betah apa sono ya? Memang kong ya? Ya betah di sono mah, ya orang di ogo tuh sama ngkongnya, emang kayak di sini, disuruh bae. Ya bukan begitu, Mbak. Kelamaan di sono, lo ada yang bantuin saya di rumah. Ya udah, biarin aja bocah mah pada seneng ini di sono mah. Ah, Bapak mah begitu sama anak diogoin baik. Ya bukan diogoin. Ya bocah masih gitu mah tulangnya masih empuk. Ya ntar kalau udah gede mah salah mau lu nyuruh-nyuruh. Makanya dari itu, Mbak, saya mah takutnya malesnya kebawa sampai gede. Tiduran baik terus dah. Ya ora lah, kalau udah gede mah juga gablek pikiran. Ya udah, terserah lu aja dah, Mbak. Kalau ngomong orang mau ngalah lu mah. Ya Allah, mudah-mudahan laki ayah besok dapat duit barang banyak. Jadinya ayah besok bisa ke pasar. Ayah pen malu kalau orang jadi ke pasar lagi baik. Tahu cewek nih orang ada biang rese, biang musuh, biang kerok. Mudah-mudahan barang banyak. Waduh, waduh, panjang umur tuh orangnya ada tuh. Loh, ngapain dia kemari ya? Aduh. Kenapa, Pak? Aduh-aduhan baik. Eh, ngomong-ngomong, lu tau nggak tukang urut New Paten? Bekal apa? Leher gua pegel ini. Ada yang salah-salah urat gitu kayaknya. Segala bae lelaguan. Tahu, Mpok tuh pura-pura kan nanya sosokan mau pamer kan pakai Jangan tengkorak. salah, gua mah orangnya orang sombong. Lah itu segala pegel-pegel lah, tebang malah pakai rantai. Gua mah segitu masalah doang. duit, masalah kekayaan gua emang udah digarisin dari sononya. Dah, jangan sirik sama gua. Bilang, mana tukang urut yang paling hebat? Nih leher gua biar sekalian juga gua mau tambahin lagi nih kalau lu tahu. Bener. Iya. Empok baru punya kongkoran Baru beli kayak lagi. begitu, Ja. Ngomong-ngomong lu udah beli ikan kakap belum? Belum. Kalian ntar gua kalau mau nambahin ini nih, nambahin gandilan, beli ikan kakap apa bareng sama gua. Di sono banyak ikan kakap. Lagi dijual murah. Kakapnya pada menyon. Ogah amat ayah berangkat sama empok ngapain? Ayah juga punya kok duit mah. Emang nggak sombong. Eh, gua boleh aja duduk empok. nggak? Biar nungguin tukang urut. Ih, rungsem. Hah? Rungsem. Emang orang kalau udah susah, duduk diajak sama orang kaya orang mau. Empok. Kaya jauh kemakanya kan kudu akrab sama orang kaya. Contoh gua. Orang kaya baru sih belagu bener. Gak tau amat mas juga. Gua mah Mas. bukannya Itu belagu. Mas asli itu. Hah? Mas asli. Atuh paten ini. Ah, mana suratnya? Bisa be itu bohongan, Mas mah enak. Orang kudu pakai surat. Gua mah ke kongkorong yang begini nih. Dari dulu udah punya 17. Banyak amat. Iya, 17. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben lu, Ji, main ada apa? Ini Cing, Encang katanya suruh nemenin Baba. Ada apa emang, Ji? Kaget tahu ya juga, Cing. Ya lagi lu orang wadon pengen tahu bae urusan orang lanang. Buduk deh. Rumahnya oh no no. Gue mau nyariin ke rumahnya, pantesan ora ada. Wah, ini nih orangnya. Nih, lu kalau mau tahu masih 3 gelung gue masih kebeli nih gue nih. Nih benar. Tuh. Orang Ini orangnya nih. Gua cariin dari pagi di rumah muter-muter, lu ora ada di rumah, lu di sini gerengan ya. Juragan. Juragan, Kenapa ya? juragan. Lah gua mau nagih lu janji-janji mulu sama gua lu. Minggu tarsok tarsok tarsok. Pergok lu di sini sama gua. Ngomong-ngomong itu rantai lu gede banget itu. Emang rantai saya ini boleh beli. Ya iya, gua juga ngerti boleh beli lah. Utang lu bagaimana sama gua? Iya. Kebuka kartunya, po. Blangsak-blangsak aja nih laguan. Ya elah, gua mah karen punya tuh orang Orang nggak boleh minjem, boleh ngutang. Udah janji lu Ya katanya Allah. ntar besok, ntar besok. Udah rungsing dah gua, udah rungsing dah, gua udah panas gua mah, udah panas sama lu, Po. Ya. Orang mau tahu udah. Elah, Sekarang gua tahu begini bener baik. orang mah. Nih, orang bisa, udah orang bisa. Gua udah sama kesabaran gua. Bayar tuh Nih, utang ini rantai bayar. lu nih, bakal bayar bunga nih, gua harus bayar nih. Lah ini bocah pada kemana, Cang? Cing, Lah bocah mah pada di rumah engkongnya di sono. Si Abi bagaimana kabarnya, Ji? Si Abi mah baik-baik sono, Cing. Ya udah kalau begitu mah, gua mau sholat dulu nih, gua mau rapi-rapi dulu ya. Ya udah, Cang. Ayo juga kagak lama lah, mau langsung pulang. Lu nggak bareng sama gua? Agak, Cang, banyak gawean di rumah. Ya udah tuh kalau gitu mah. Ya udah, Cang ya. Ya. Cing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bajunya di atas balai, Mbak. Peci nanti gua sholat atau di mana? Dicari gebelon, nanya melulu. Siapa ngutang cuman Jigo. Ya Jigo udah berapa tahun lu janji-janji be sama gua lu. Bunganya itu. Udah copot tuh pakai. Copot, copot, copot. Waduh. Copot, copot ini copot. Emang enak. Jangan Ada kalau gua ya. dicopot lu ya. Enak-enak lu meja di depan tetangga lu pakai rantai gede utang harus bayar-bayar lu ya lu. Ih. Ih. Alah. Dah. Ini buat bunganya doang nih. Ah yang bener aja juragan, masa sih? Bunganya doang ini. Bunganya juga masih kurang. Kemarin katanya kagak pakai bunga, bohong aja. Kan udah perjanjian lu pakai duit janji sebulan, sekarang udah setahun. Ini bunganya doang ini orang bayar nih. Dah, gua mau ngasih. Masih banyak itu lebihnya. Makanya, Pak, hidup aku denger masa blangsak mah blangsak. Jangan ngeledek lo. bae. Emang ngeledek, emang kenyataannya begitu. Bagus jadinya nih tuh, leher gua jadi kagak pegel lagi. Iya, Iya. bisa. Duit gua ketinggalan. Bisa bae ngeles, katanya mau nganter ayah ke pasar. Mau ngebeli Masih 3 gelung lagi gua beli. Ya, bakal bayar utang bunganya ge ora kebayar. Halo, mendingan saya, Pak. Saya mah orang punya, kita orang punya utang. Rumah saya aman. Lah, Pak, ya, ntar ge rumahnya diambil. Kalau orang punya beras ngomong, Pak. Ada nih di saya nih, banyak beras saya mah sama pala tembang. Boleh beli, bukan boleh ngutang tembang enggak ya, mah. Emang enak, belangsak-belangsak be, po, po, harus tahu diri begini tuh orang tuh. Pokoknya tahu duduk doang. Ini dia si jali-jali. Yuk. 1, 2, 3, yuk. Biarin aja udah bocah mah di sono. Ya pada seneng dia. Tet, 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 tet. Yuk, 1, 2, 3, yuk. Ya orang lah, ntar udah gede mah itu dia juga punya gablek pikiran. Ulang. Gak punya, gablek. Kalau udah gede mah punya Gab- Tete nengok ke Nana ya. Satu, dua, tiga, yuk. Ada apa emang, Ji? Cut. Pulang. Jangan nengok kamera, Pak Inem. Fokus ke Nana aja. Kan gua ngeliatin ke si Nana, jangan meletet ke sana. Iya. Satu, dua. Udah, Bang. Bang. Abang. Datang mana tuh, Bang? Lu tambahin. Ya, Bang, biar kita banyak, Bang. Pulang. Emang harga saya ini boleh beli. Ya iya, gua juga ngerti boleh beli lah, utang lu bagaimana sama gua?